Оҕо инники сайдыытыгар, олоҕор ситиһиилээх буолуутугар уонна уопсайынан бу кини оскуолаҕа үөрэҕи ылынар ис хоһоонугар биллэн турар, дьиэ кэргэн оруола олус улахан. Манна төрөппүт үөрэх эйгэтигэр сыһыаныттан, төрөппүт оҕотун кытта күннэтэ төһө элбэхтэ алтыһарыттан уонна бу билиҥҥи бириэмэҕэ сайдыылаах олоххо төрөппүт үөрэх ис хоһоонун бэйэтэ хайдах өйдүүрүттэн, оҕо ситиһиитэ, оҕо үөрэххэ тардыһыыта уонна үөрэҕи иҥэринэр хаачыстыбата эмиэ тутулуктаах. Ол аата биһиги күннэтэ дьиэ кэргэммит олоҕор хайдах даҕаны оскуолаҕа үөрэнэр оҕолоохпутун умнубаккабыт, хайа эрэ өттүнэн интириэһиргээн, оҕо бириэмэ булан оҕобутун кытта бииргэ дьарыктанарбыт Ол аата хайаан даҕаны бу олоххо олус наадалаах эбит диэн бэлиэтиэххэ сөп. Биллэн турар, хайа баҕарар төрөппүт оҕото инники сайдыылаах буолуон, ылбытын, истибитин, көрбүтүн тута өйдөөн хаалыан, тэтэрээтигэр олус үчүгэйдик үлэлиир буолуон, уонна оттон уопсайынан үөһээ кылааска таҕыстаҕын аайы билиитэ-көрүүтэ өссө элбээн иһэригэр биллэн турар, төрөппүт ураты болҕомтолоохтук сыһыаннаһар кэмэ тиийэн кэллэ. Дьэ бу үөрэхпит дьыла саҕаланан номнуо ыраатта. Оҕолор бу оскуола киирбит оҕолор үгүстэрэ суруйар, ааҕар буоланнар күннээҕи бу уруок, учуутал диэн өйдөбүлү чахчы ылыммыт кэмнэригэр тиийэн кэлэн олоробут. Онон дьэ оҕону өссө үөрэххэ, билиигэ-көрүүгэ интириэһи тардыыга туох ньымалар баалларый диэннэр төрөппүттэр элбэхтэ ыйыталаһааччылар, учууталларын даҕаны кытта ити туһунан элбэхтэ кэпсэтэр, ырытар буолуохтаахтар. Биллэн турар, билиҥҥи сайдыылаах үйэҕэ араас кинигэлэр да элбэхтэр, төрөппүттэргэ аналлаах арааһынай бэчээккэ таххар журналлар, араас материаллаах ыйынньыктар даҕаны элбэхтэр. Уонна оттон бу телевизор да каналынан, социальнай да сиэттэринэн, ютубтан даҕаны булан киһи араас ньыманы туттуон сөп. Бастакытынан, ханнык баҕарар киһиэхэ ол үөрэххэ эрэ диэн буолбакка, билиини-көрүүнү ылынарыгар, олоххо сайдан иһэригэр, биллэн турар, өйгө тутар дьоҕура, болҕомтолоох буолуута, истибит информациятын сатаан ылынара, ол ылыммытын өссө дьоҥҥо сатаан тиэрдэрэ уонна инники олоҕор туһанара бу ордук суолталааҕа биллэр буоллаҕа дии. Биһиги оҕобут өйгө тутар дьоҕура төһө сайдыбытын, бэйэтин сааһыгар төһө сөптөөҕүн уонна кини бу хараҕынан көрбүтүн өйдөөн хаалар дуу, кулгааҕынан истибитин дуо, эбэтэр бу илиитинэн тарбаҕынан оҥорон тутан көрбүтүн ордук өйдөөн хаалар дуо диэннэр төрөппүттэр ыйыталаһааччылар. Итини киһи бэйэтэ бэрэбиэркэлээн кэлиэн сөп. Ол гынан баран, ордук итиннэ чугастык уонна дириҥник кэтээн көрүүлэри, үөрэтиилэри ыыталлар, чинчийэн көрөллөр оскуола психологтара. Оттон төрөппүт дьиэтигэр-уотугар бэйэтэ туох ньымалары туттуон сөбүй? Итиннэ саамай боростуой ис хоһоонноох уонна хайа баҕарар төрөппүт бэйэтэ бастаан көрөн, үөрэтэн, ааҕан баран туттар ньымаларын бу биһиги төрөппүттэргэ анааммыт бүгүн кыралаан көрдөрүөхпүт. Үгүс төрөппүттэр оҕом үөрэнээччи буолла даҕаны да, хайаан даҕаны кини мэлдьи дьиэтигэр кэллэҕинэ туох эрэ сорудах толоруохтаах. Ол сорудаҕа барыта тэтэрээттэн, кинигэттэн, уруучукаттан тутулуктаах буолуохтаах дии санааннар оннук дьарыктыы сатааччылар. Ол гынан баран, бу маныгы кылаас үөрэнээччитэ кини детсадка сылдьар кэмигэр, кыра саастаах кэмигэр сүрүн саамай сайдар дьарыга уонна сайдар эйгэтэ бу оонньуу эйгэтэ буолар. Ол иһин бу кини оскуолаҕа киирэригэр, ордук бу маҥнайгы кылааска хардыылыыр кэмигэр эйгэтэ оонньууну кытта ыкса сибээстээх буолуохтаах. Ол гынан баран бу оҕобут тугу оонньуура, дьиэтигэр тугу дьарыктанара бу үстээх, биэстээх оҕо оонньуурун курдук буолбакка эрэ, киниэхэ туох эрэ уопсай интириэһин тардар, хайа эрэ өттүгэр киниэхэ сайыннарыыны биэрэр олус атын дьарыктар буолуохтарын эмиэ сөп. Онно киһи элбэхтэ туттар ити араас өҥнөөх кубиктары. Элбэхтэ туттар араас хартыыналары, кинигэ ойууларын, эбэтэр ити конструкторы, араас пазллары хомуйууну уонна оҕону үөрэтиэххэ сөп араас мээрэйдэри туттарга. Уонна оттон биллэн турар, бу манна киистэ, харандаас, кырааска, пластилин, дьэ бу барыта биһи оҕобутугар олус наадалаах материаллар буолаллар сөп. Холобура, мин оскуола киирэр саастаах оҕолорго олус элбэхтэ туттааччыбын кыптыйынан үлэни. Бу кыптыйынан үлэҕэ оҕо эрдэттэн тугу да уруһуйдаабакка эрэ, кыраасканан мэ эҥин киэргэппэккэ эрэ ыраас илииһи ылан баран хаһан эрэ көрбүт предметин, эбэтэр ханна эрэ мэлдьи тутан оонньуур оонньуурун толкуйдаан олорон бэйэтэ кырыйан таһаарыахтаах. Дьэ ол кырыйарыгар кини хайдах туттара, төһө кыһаллара, бу үлэтин түмүгэр тиэрдиэр дылы оҥорон таһаарара таһаарбата эмиэ туспа оруоллаах. Уонна оттон төһө сөпкө оҥордо, бу мээрэйэ, көстөр көстүүтэ этиллибит сорудахха бу кини былааннаабыт предметигэр сөп түбэһэр дуо диэн итини тэҥнээн көрүөххэ сөп. Онон дьэ убаастабыллаах төрөппүттэр эһиги билигин оҕолоргутун саҥа үөрэнээччи буолбут оҕолоргутун кытта тэбис тэҥҥэ олорон хардарыта оонньоон, ардыгар оҕоҕут учуутал оруолугар киирэн тахсар, ардыгар бэйэҕит улахан киһилии киниэхэ оонньуу тэрийэҕит, дьол курдук хардарыта оруоллары уларыта сылдьан оҕону араас өттүнэн сайыннарыылаах оонньуунан уһуйуохха сөп. Онон дьэһи болҕомтоҕутугар оҕо истэр дьоҕура, оҕо көрбүтүн өйдөөн хаалара, оҕо бу киһини истэн баран ол сорудаҕы ылынан тута тэтэрээккэ хайдах толороро олус интэриэһинэй. Дьэ төрөппүт бэйэтэ хайдах кыралаан бэрэбиэккэлээн кэтээн көрүөн сөбүй уонна оҕотун сайыннарарыгар туох боростуой эрчиллиилэри туттуон сөбүй диэн ыйытыыларга хоруйдаан биһиги билигин эһиэхэ дьэ бу биир олус интэриэһинэй көрсүһүүнү уонна кэпсэтиини эһи болҕомтоҕутугар таһаарыахпыт. Елена Аполлон үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эһи хас оҕолоох ыалгытый? Биһи биир оҕолоохпут. Отон дьэ онон биир мааны оҕотох кыыскыт Амелия оскуола киирэн долгуйуу элбэх буолуо дьиэ кэргэҥҥэ. Долгуйан аха. Хайдах дьэ оскуола киирэргэ оҕоҕут бэлэмнэниитигэр эһиги дьарыктандыгыт дуу эбэтэр оҕо бэйэтэ бу детсадка сылдьан бэлэмнээх оскуолаҕа тиийэн кэллит? Оскуола биһи бэлэмнээппит диэн лааҕырга сылдьыбыта уонна эбии подготовка оскуола иннитигэр сылдьыбыта. Оскуола дьонтон бэйэтэ оҕолору кытта бодоруһа, алтыһа, төһө үөрүйэҕий, коллективын билигин дьэ кылааһын оҕолорун хайдах ылынна? Үөрүйэх олох бэккэ диэн сразу барыларын кытта билсэн иһэр. Биир икки күнүнэн уже подруга, табаарыс буола сылдьар буолаллар. Түргэнник оҕолорун алтыста диэ. Сөп бэйэҕит дьиэҕэ уокка оҕоҕутун сайыннараргытыгар тугу үлэлэһэҕитий? Биһи бэйэбит урок ааҕабыт, тэҥҥэ бара-баран эбии кинигэлэринэн дьарыктаммыппыт онно киирэхпит иннинэ. Уонна настольнай били оҕо дьоҕурун сайыннарар оонньуулар оонньуубут. Дьонтон оҕо үөрэҕи дьэ ас бу эһиһин өйдөөн ити лекцияларга истэргэ буолуо диэбэт да учууталлары кытта төрөппүттэри кытта буолар семинардарга оҕо мин үөрэнээччибин диэн турукка киирэр, онтон дьэ кини бу киһини болҕойон истэр, толкуйдуур дьоҕура сайдар, дьэ итиннэ төрөппүт өттүттэн болҕомто уонна кыралаан оҕону сайыннарарга эбии дьарыктар баар буолаллар диэн. Онон дьэ билигин өйгө тутар дьоҕурун Амелия өйгө тутар дьоҕурун биирдэ эмитэ бэрэбиэркэлээн көрбүппүт. Хайдах бэрэбиэркэлээбиппитий? Оонньууларына? Остуол оонньуутугар вниманиетын биир бардын оҕо ууран хайыырда дии уонна каарталар маннык сирэйдэринэн сыталлар, потом истиигин, онтон ону маны буккуйаҕын, оҕо ону хараҕынан көрөр, аһар. Дьити оҕо киһини истэргэ сорох оҕо били хараҕынан көрөн баран ордук үчүгэйдик өйдөһөн хаалар сөп. Оттон сорох оҕо буоллаҕына киһини иһиттэҕинэ үчүгэйдик өйдүүр, сорох оҕо хамсаныыны өйдөөн хаалар, сорох оҕо тыаһы ууһу ордук өйдөөн хаалар диэн бар сөп. Маҥнайгы кылаас оҕото диэн оттон дьиҥинэн бу хаҥа дьэ ааҕарга, суруйарга, саҥа маннык толкуйдаан ырытарга үөрэнэ кэлбит оҕо буоллаҕа дии. Ол иһин дьиэҕэ-уокка сайыннарарга наар кинигэнэн, кумааҕынан буолбакка эрэ араас оонньуурдары эмиэ туһаныахха сөп. Холобура, дьэ бу маннык кубиктар баар буолааччылар, араас сорудахтаах фигуралар баар буолааччылар. Ону дьэ бу өйгө тутар дьоҕурун, особенно бу хараҕынан өйдөөн хаалар дьоҕурун сайыннарарга маннык араас өҥнөөх кубиктарынан туттуохха сөп. Бу холобура ыламмын кубиктары уурдум баттачы бу аан бастаан алта, онтон кэнники уоҥҥа тиийэ элбэтэн биэриэххэ сөп. Уонна бу холобура бэйэн дьэ оҕону маннык дьэ билигин бииргэ киэн оонньуохпут. Мин маннык араас өҥнөөх кубиктары көрдөрөбүн. Дьонтон эн хараххын сабаҕын биир, икки, үс диэн ааҕаргар бу кубиктартан ыламмын миэстэлэрин тастаһыннаран кэбиһэбин диэн. Дьэ ханнык кубик кэлэн ханна турбутуй диэн хаамай кыраттан боростуойтан барыахха сөп. Онтон дьэ кэнники сорудаҕын арый маннык улаатыннаран сорудаҕын устууттан биэриэххэ сөп аха. Сөп дьэ билигин кубиктары көрдүбүт. Маньян кини Амелияҕа ньиэр саҕырытан бир. Амелия чара маны кубиктары өйдөөн хаалара. Хас кубик барый? Алта дии. Аха, билигин миэстэлэрин ханнык эрэ кубиктер миэстэлэрин уларытыам, эн ону өйдөөн көрөнгүн уларытар хап. Пока билигин хараххын сеп. Хорошо. Хараххын хапара, аха. Дера арый, уонна көр ханнык кубиктары уларыппыны миэстэлэринэ. Ох, батах. Өр торкуйдаппаппыт тута ууран иһиэхтээх. Ага. Раз ууран бис. Бас хайда ханыргына. Чэрэ, көрөбүт. Аха, молодец, инник это. Сөпкө бурда да? Сөпкө бурда. Дьэ билигин аны Амелия ылан кубиктары уларытар уонна дьэ бу кини аҕатын төттөрү бу аҕан эйиэхэ оҕо курдук буолан хаалар, эн буолла учуутал курдук буолаҥҥын дьэ кинини кытта оонньоро үчүгэй маайдык ылаҥҥын эмиэ кубиктары уларытаҕын, ону кини таайыахтаах. Чэрэ, Чэрэ, харахпын хаптым. Все. Хас күйі уларытты? Барытын уларытайм сикимитте. Подай деді. Дэрэ билигин Амелия көрөн олорор, Дэрэ, уонна бэйэтэ маннык этэ да? Маннык. Сөп да? Оруобуна сөпкө урда. Сөп. Аа, дьэ, молодец. Онтон билигин кубиктары эргитэн, маннык араас өттүттэн көнөрө бу араас өҥнөөхтөрбүт да. Ол иһин манна били оҕо бастаан оонньууругар өҥүн, дьүһүнүн көрөн өйдөөн хаалаатыыр. Онтон оҕо өйдөөн хаалан баран, мин сөпкө оҥордум дии санаатаҕына, дьэ киниэхэ кырдьык маннык баҕа санаа үөскүүр. Ол иһин оҕону кытта маннык ордук саҥа оскуолаҕа киирбит оҕону кытта оонньуунан дьарыктыырга бастакы хардыыны кини кыайар оонньуутуттан саҕалыахха наада. Толкуйдатарга уонна мин оҥордум, мин сатыыбын диэн үөрэр-көтөр, дьэ ол үөрдэҕинэ киниэхэ өссө туох эрэ сорудах ыларга баҕа санаа үөскүүр. Онтон маны арый уустуурдарга холобура маннык уон араас кып-кыракый оонньуурдар ылаҕын уонна ылан баран дьэ манна куобах, манна мээчик, манна кубик курдук оннук уон араас оонньууру ууран бараҥҥын көрдөрөн баран эмиэ эргиллибитин кэннэ холобура ылан оонньуурдара тастаһаҕын эбэтэр ханнык эрэ икки оонньууру ылан кэбиһэҕин көрөн баран кинитэ куйдуохтаах куобах суох, мээчик суох иһин сөп. Онтон дьэ арааһынай маннык тус-туһунан инник варианнары төһө баҕарар куйдуохха сөп. Онон оонньууттан саҕалаан оҕо билиигэ-көрүүгэ тардыһар улаатан иһэр дьонтон хаһынан аҕыйаҕый, хаһынан элбэҕий, төһөнөн кылгаһый, төһөнөн уһунуй диэн дьэ ити өйдөбүллэргэ тэҥнээн көрүүгэ киириэхтээхпит. Оҕо били аҥардас ахсаан курдук ааҕар эрэ буолбакка, хайаан даҕаны маннык тэҥнээн көрөр, ырытар, толкуйдуу түһэр түгэннэрдээх буолуохтаах. Уонна дьэ, линейканан туттар дуо Эмилия? Уруһуйдууругар туттаччы. Онтон мээрэйдээн көрөөччү дуу бу икки диэн бу хурулла сылдьарынан бу үс диэн инник мээрэйдии мээрэйдии эмиэ уһун кылгас диэнинэн толкуйдуурга кыра кыралаан араас фигуралары оҥорон таһаарарыгар эмиэ линейканан элбэхтик үлэлиэххэ наада. Дьэ кыптыйынан төһө үлэлиигитий? Кыптыйынан Амелия туттар? Туттар. Туттар. Тугу оҥорооччуну кыптыйынан? Уруһуйдарын, уруһуйдаан баран фигуркаларын баһааччы. Ону маннык наһан тириһинэй оҕоҕо туттарга эмиэ кыптыйынан сорудахтар баалар. Холобура, оҕоҕо кумааҕы бэриллэр уонна кыптый биэрэн баран дьэ толкуйдатыллар билигин эн хараххар маннык предмети ойуулаан көр диэн. Холобура, дьэ билигин Амелия хараххар эн күһүн тэллэйдээбитин, тэллэй хомуйалларын көрбүтүн, үүнэн турар тэллэйи көрбүтүн, көрбүтэ булуобата тэллэйи хартынааты көрдөҕүн дии. Дьэ билигин хараххар эн тэллэйи ойуулаан көрөн бараҥҥын кыптыыйынан ол хараххар көрбүт тэллэйгин кырыйан таһаарыахтааххын диэн сорудах бар. Тэрэн тэллэй диэн тугун билээн дии. Нууччалыы ол эбэтэр грибы дии. Чэ билигин тэллэйи манна кырыйан көрдөрөрү биһиэхэ. Дьэ бу кырыйын ураты диэн манна туох даҕаны оҕо уруһуйдаабакка эрэ, иннигэр хартыына көрбөккө эрэ, хаһан эрэ бу урут көрбүтүнэн эбэтэр хайа эрэ ойууга көрөн аһарбытын өйдөөн хаалбытынан оҥорон таһаарыахтаах. Бу маннык ойуулары кырыйтарарга дьиҥинэн били ыраас А4 кумааҕыга биэрэн баран онно оҥорторор өссө ордук үчүгэй. Оны оҕо кыптыынын элбэхтэ тутта үөрэнэрэ туһалаах баҕайы. Уонна бу холобура оҕо толкуйдаан баран бу мээрэйин, бу төһө үрдүгүн барытын толкуйдаан толкуйдуур эрэ буолла кырыйар кыахтаах. Тере Елена оҕон сорудаҕы толордо, ылаҥҥын көр эрэ, дьэ бу киниэхэ бэриллибитэ батта бу тэллэй кырыйан таһаараҕын диэн көр эрэ төһө сөпкө барытын оҥорбутуй? Ханнык тойууну көрбөккө эрэ уруһуйдаабакка эрэ? Көрдөхпүнэ ровно хайаабыт оҥорбут бу түгэҕэ ген сиргэ били маннык үүнэн турара маннык үүнэн турарын эм бартын кэтирэппит үөһээттэн хэлээппэлээбит ровно Наһаа үчүгэй молодец. Дьэ бу кэннэ бу сорудаҕы өссө сайыннаран маны кырааскалатыахха сөп. Онно дьэ оҕо этиттэрбэккэ эрэ бэйэтэ үчүгэй баҕайытык итини ылан кырааскалыахтаах. Дьэ ол кэннэ өссө сайыннаран бу тэллэй туһунан туох сорудах биэриэххэ эбит эрэ? Кэпсээн ин кэпсэтиэххэ хатта. Вот, кырдьык оннук бэйэҕит көрүн эрэ сайыннаран киирэн бардыгыт батта. Дьэ Амелия бу тэллэй туһунан тугу билэҕиний диэн, баҕар кини тэллэй көрүҥнэрин ааттарын билэрэ буолуо. Батта. Уонна дьэ бу хайдах тэллэй, сиир тэллэй хайдах буоларый, сиэниллибэт тэллэй хайдах диэн ис хоһооно маннык барыта кэҥээн иһэр. Дьэ ол оннук кэҥэтэн истэхпит аайы оҕо маннык өйүнэн толкуйдаан көрөрө, хараҕынан ойуулуура дьүһүннүүрэ, тарбаҕынан туттан оҥорон таһаарара уонна тылынан саҥарара барыта тэбис-тэҥҥэ сайдан таххыахтаах. Ол аата бу оскуолаҕа киирэргэ оҕобут бэлэмнээҕэ диэн, дьиҥинэн 5 сааһын ааста даҕаны кыратык көстөн барар оҕо төһө бэлэмнээх буолара, онно саамай ураты сүрүн көрдөрүү буоллаҕына бу оҕо илиитинэн оҥороро, тылынан кэпсиирэ уонна бу мэйиитинэн толкуйдуура барыта биир кэлим ситимҥэ киириэхтээх. Ол аата оҕо тугу толкуйдаабытын кыайан тарбаҕынан бу оҥорон, уруһуйдаан, кырыйан, тутан таһаарар буолуон сөп. Онтон тугу оҥорбутун тылынан дьэ ойуулаан дьүһүннээн дириҥ ис хоһоонноох буолар курдук гына кэпсии сатыахтаах. Тоҕо диэтэххэ, бу оҕо толкуйдуур дьоҕурун уратыта итиннэ сытар. Кини бу хас хамсанарыгар, кэпсииригэр уонна өйгө тутан хааларыгар манна сайдыы түргэнник барар. Онон дьэһиги Еленалаах Аполлон Амелия үөрэнээччи буолбутугар эппиэтинэскэ үрдээтэ буолуо дии. Дьэрэ, туох эппиэтинэс эбиллэн биэрдэ дьиэ кэргэҥҥэ билигин үөрэх саҕаламмытыгар? Уруок ааҕарбыт таһамы сүрүн тофу буолар. Киэһэ уруокпутун аахсабыт. Уонна бэйэтигэр эппиэтинэстээх, бэйэтин малларыгар сүтэрбэт, өйдөөн көрө сылдьар буоларыгар, бэйэтэ таҥаһын булан таҥнарыгар игин уже эппиэтинэс барар. Онтукатын игин өйдүүр. Аха, ону кини ылынан бэйэтэ өрө хомунан игин буолан эрэр. Тан урогун пока талыммат. Гынан баран таҥаһын пеналын хээкэйдэрин игин малларын бартын хомунар. Уутун иһин бэлэмнэнэн утуйар игин. Дьэ, молодец, молодец эбитти. Оны билигин тылын өһүн сайдыытыгар болҕомтуур наада биллэн турар куорат оҕото үксэ нууччалыы ордук саҥарар, телевизор элбэхтэ көрөр оҕо нууччалыы элбэхтик саҥарар. Ол иһин дьэ бу ойуулаан, дьүһүннээн, кыптыйынан кырыйа-кырыйа онун тириһиргэтэн баран, дьэ онно сыһыаннаах сахалыы тыллары сыһыары тутан кэпсэтэр уонна бэйэтин толкуйдатан араас ыйытыылары бэрдэрэ сатыыр гына хардары таары. Ол аата ардыгар бу аҕа эбэтэр ийэ бэйэтэ үөрэнээччи курдук буолар, оҕо буоллаа киниэхэ сорудах биэрэр. Дьэ уонна ону оҥотторор уонна кэпсэттэрэр. Онтон дьээн киниэхэ сорудах биэрэҕин, онтон кини толорор оччоҕуна оонньуу ис хоһоонугар киирэн оҕо ардыгар бу улахан киһи учуутал курдук буолан ылла, онтон оҕо буолан ылла, онно оҕо түргэнник ылынар уонна итиннэ интириэстээх буолар сөп. Уонна Амелия уҥа хаҥас диэни үчүгэйдик билэр. Уҥа, уҥа илиим, хаҥас илиим, уҥа дикки уурабын, хаҥас дикки уурабын диэн ити өйдөбүллэри эһиги бэйэҕит оҕотугар дьарыктыаххытын наада. Оҕолор иннэ ыарырҕатааччылар. Онтон уҥа, хаҥас, үөһэ, аллараа диэн. Онтон дьэти килиэккэнэн итиннэ сөптөөх үчүгэй баар сорудах баар килиэккэнэн оҥоһуллар таххар. Графический диктант диэн истибиккит? Ахан дьэ вот онно холобура хайдах этэй маннык оҕоҕо холобура оҥотторорбутугар бастаан оҕо ручкатын ылар уонна бу килиэккэҕэ точканы бэлиэтиир. Дьэ ол точканы тутан олорбутун кэннэ бэйэн сорудах биэрэҕин дьэ үс килиэккэ уҥа дикки барабыт, икки килиэккэ үөһээ таҕыс диэбит курдук индик ону кини истэн олорон толкуйдаан тэбис тэҥҥэ оҥорон иһиэх. Тера Амелия, эн билигин ручкаҕын ылаҕын уонна эйиэхэ билигин аҕан дьэ интириэһинэй баайы сорудах биэриэҕэ. Уҥа, хаҥас, үөһэ, аллараа диэн тыллары туттан оҥорорго бэлэмҥин? Дьэ точкаан туруорара. Чэ олун билигин көннөрүөхпүт тугуна. Чара үс клетка уҥа бар. Молодец. Аны төрт клеткалара. Дети точкаҕыттан халдылар. Төрт клетка. Төрт. Сөп. Икки клетка хаҥас. Молодец. Үс клетка аллара. Уонна уон клетка уҥа. Уон клетка. Биир тириэ. Сөп. Дьэти бу түгэҥҥэ мин кыратык манна эһиэхэбэн биэрэбин сөп. Уон килиэккинэн эгин оҥотторор ити уустук оҕоҕо. Ол иһин барыта биэс килиэккиһинэн билигин барыахтаах. Аха, дьэ, баны ити холобура биһи яха билигин бу ол дьарык ис хоһоонун көрдөрөбүттии биэс килиэккэ диэннэн буолуон сөп. Онно боллаҕына молодец ити бастыгытын уон килиэккэҕэ тиийэлигин олох сөпкө оҥордо. Ол аата хайа баҕарар өттүгэр ити түөрт хайысхаттан хайдах баҕарар хамсатаҕа тэрээри барыта биэс килиэккэ иһинэн барыахха наада. Ону холобура дьэ бу көрөн олорор дьоммут төрөппүттэрбит истэн наһаа сэҥээрэллэрэ буолуо. Онон ити кыра оҕоҕо биэс килиэккэ иһинэн. Сантон дьэ арыы билигин иккис сиэппэргэ барыытыгар ити сорудаҕы улаатыннаран, кэҥэтэн, төһө баҕарар улахан хыалай массыынаҕа хараабылга тиийэ уруһуйдар оҥорон таһаарыан сөп. Дьэ ол кэнниттэн итини кини барытын штриховкалыырга сурааһыннарынан маннык тардарга үөрэниэхтээх. Оннук сайыннаран биэрэниэҕин сөп. Дьэ бу графический диктант тугу ордук туох ордук туһалыыр диэтэххэ, оҕо киһи этэрин болҕойон истэргэ үөрэнэр. Болҕойон истэн баран кини бу сорудаҕы бэриллибитин оруобуна быраабылаҕа сөп түбэһиннэрэн оҥорон таһаарыахтаах. Аны килиэккэтин ааҕарын эмиэ толкуйдуу олорор. Бу элбэх манна хамсааһын барар оҕо толкуйдууругар. Онон ити графический диктант туһунан интернеттэн булан элбэҕи ааҕыахха сөп уонна ити сорудаҕы биһиги начальник класстарга наһаа элбэхтэ туттааччыбыт. Ону бу кылгастык быһаардыбыт гынан баран, иһигэр киирдэххэ, аахтахха ити сорудах сорудаҕынан дьарыктааһын наһаа суолталаах. Онон дьиндик кыра-кыра араас ньымалары дьиэ кэргэн бэйэтэ баһылаан иһиэн сөп, уоннаттан араас материаллартан, кинигэлэртэн, ити библиотекаттан сылдьан уларсан, инник боростуой ньымалары оҕо сынньалаҥ кэмигэр бүтүн дьиэ кэргэнинэн дьарыктаныахха сөп. Дьэ, махтал. Билиҥҥи бириэмэҕэ төрөппүттэргэ аналлаах араас биэриилэр, киһи умсугуйан көрөр киинэлэрэ даҕаны бааллар уонна кинигэлэр даҕаны, настольнай оонньуулар даҕаны элбээтилэр. Мин бу урукку бириэмэҕэ тахсыбыт, 2003 сыллаахха тахсыбыт олус интэриэһинэй кинигэни тутан олоробун. Дьиэ кэргэн педагогиката диэн ааттанар. Баҕар, сорох ыалга бу кинигэ баар буолуон сөп. Баҕар, эһиги бу кинигэни интэриэһиргээбит буоллаххытына, билигин кини биллэн турар атыыга суох. Ол гынан баран, биһиги Национальнай библиотекабыт электроннай кинигэлэрин фондатыгар бу үлэ баар. Онон эһиги булаҥҥыт билсиэххитин сөп. Опсуйанан бу биһиги Национальнай библиотекабыт киинигэр олус элбэх оҕоҕо аналлаах, төрөппүттэргэ аналлаах, учууталларга аналлаах сахалыы да тылынан, нууччалыы да тылынан электроннай элбэх үлэ бэчээттэнэн сытар, ону эһиги инники өттүгэр хаһан баҕарар булаҥҥыт бэйэҕит билсиэххитин сөп, ааҕыаххытын сөп.